Bore da, ffrindiau. Wel, prynhawn da, mae'n teimlo fel bore i mi, oherwydd rydw i wedi cysgu yn hwyrach nag arfer. Bore da, diwrnod ola y flwyddyn i pla Bobby Hawk 21. Mae amser yn rhyfedd. Mae hwn yn ôl gyfeirio at y ffaith na ddyliwn ni wasanaethu dau feistr. Mae e'n ffôl, mae e'n dwp, mae e'n beryglus, a mae e hefyd yn drychinebus. Felly, yn lle gwrando ar Radiohead yn fyw, sef un o'r tapiau a dynais i allan o'r bocs, rydyn ni'n mynd i fynd yn syth at Paca i gael torri trwy'r tua 8 o ddarlleniadau sydd gyda ni i orffen Paca, oherwydd nes i ddweud wrth chi fy mod i'n mynd i orffen Paca. Mae'n brynhawn hyfryd. Rydyn ni'n fyw. Cysgau sy'n dda iawn, yn rhy dda, a rydw i wedi cael brecwast o 3 wy wedi potsio, 4 darn o dost wedi ei o dost gwyn wedi ei sleisio gan beiriant, a choffi wrth gwrs, a nid wyf wedi cael fy ngweddillion fy uwd a fy ffrwythau ffres ddoe. So dwi'n edrych ymlaen at hwnna. Os welwch chi fi'n diflannu yn ystod y 2 awr nesaf, oherwydd mae dyma wpla Bobby Hawk 21 Callia hyw. Reit, ffwrdd ni gyda. Ac yn y tap arall dwi wedi rhoi mewn, ar gwbl ar hap, Gwyn Williams, yr 8fed o Chwefror 2004. OK? Aroswch. Chi eisiau gweld sut hwyl sydd ar fy mylet yn dydych. Mwled. Cofion at hap a damwain. Wnaethon nhw llynedd oedd eisiau o fod, a mae'n teimlo fel 2 flynedd yn ôl. Wnaethon nhw fersiwn o Tegsville UK gan Byd Afiach. Yr unig bobl sydd wedi gwneud cover version o Stwff y Bobs. Byd Afiach neu Hugh Bobs Pritchard neu HPSOS neu blwyddyn nesaf yr Hippos. Ta beth, ar yr 8fed o Chwefror 2004, edrychwch. Na, dwi ddim yn gwybod, dwi'n mynd i gwrando arno fe eto, so mae e'n dweud fan hyn, fyna, y bugail da, felly nid Daniel yw hwn yn mynd i fod, nac Hyw. Cos dyw y bugail da ddim yn ymddangos yn Daniel. So mae'n dweud Daniel, Gwyn Williams hwnna, newn ni rando ar hwnna, a newn ni rando ar y bugail da i'r dysgwyr. Ond beth dwi'n mynd i wneud, rhag ofn bod y dysgwyr yn syrthio i gysgu, nid mod i yn diffinio unrhyw un yn ôl label, statws neu unrhyw beth arall. Peidiwch anghamddeall i bobl. Dwi'n meddwl bod eisiau ni gael darn o gerddoriaeth i'n deffro ni. Ydych chi'n cytuno? Ydych. Da iawn. Felly dwi'n tynnu album allan. Dwi'n gwybod beth yw e. Dwi'n esgus. Ond dydw i ddim wedi ddewis e'n bwrpasol. Dyna'r pwynt. Nawr, da ni ddim eisiau can hir gan rein, so da ni'n mynd i fynd. Ewn ni'n feddal ac yn rhyfedd. Mae ar vinyl, felly maddeuwch y sôn. Pan dwi'n cael yngweini, neu pan oeddwn i'n cael yngweini mewn tai bita, pobl yn dod o Ganada oedd yn fy ngweini, o'n i'n gofyn, chi'n hoffi Rush? Dragons grow too mighty, slay with pen or sword,
my walk toward. When all around is madness and there's no safe port in view, I long to turn my back homeward, to stop for a while with you. When life becomes as barren and as cold as winter skies, there's a beacon in the darkness, in a distant pair of eyes. In vain to search for honor, and in vain to search for truth. But these things can still be given. Your love has shown me. Mae'r scratches ar y feinil na, megis dafnau o law yn disgyn ar fy nghydwybod. Well fi stopio fe. Da ni ddim eisiau mynd I Cygnus X1, nag un. Ni ddim eisiau mynd i'r ffuglen yna, nag un. Ffuglen yw oherwydd sgwennodd nhw yn 77. In the constellation of Cygnus. Reit, a dyna I chi, felly allan ni siarad am 2 awr am hwnna. Hynny yw. Hello. Ond wedi dweud ni, Neil Peart, right, yn arwr, drwmwr I fi. Mae Phil Collins yn well, cofiwch. Well fi droi ffordd yw. Wrth drio cael y speakers I seinio'n well, nes I estyn y llyfr yma, oedd yn y ffordd, a dyma Oswald Chambers. Gewn ni chydig bach o Oswald Chambers heddiw hefyd. Felly, darllen y geiriau yma, right? Ni'n darllen y geiriau yma. Madrigal gan Rush. Music by Geddy Lee and Alex Lifeson. Lyrics by Neil Peart. Ac wrth gwrs, dychmyga pawb yn galw Neil Peart drwy ei yrfa, nath o farw 2 flynedd yn ôl, yn anffodus. Fe oedd, pan o'n i'n tyfu lan, fe oedd y dyn o'n i'n gallu troi at fy'n rhieni a dweud, drycha, nid sothach yw rock and roll, ond mae'n feddylgar, mae'n athronyddol. Oherwydd oedd e'n sgrifennu'r geiriau ddysgedig ma. Oedd ddim yn sôn am ryw, oedd e ddim yn sôn am bethau bas bywyd, roedd e'n sôn am beth I ystyr bywyd. Sgrifennodd e album oedd yn sôn am y dyfodol, lle roedd technoleg wedi herwgipio rhyddid pobl yn flwyddyn 2112, a lle roedd rhyw grwt wedi ffeindio crwt bachgen bach, hogyn. Mae cyhyrau Huw yn brifo. Bydde cynhyrchydd yn dweud wrtho fi nawr, Huw, sticia at y stori. Sticia at the story. Astid. How you doing, lad? You're all right, man? How are the Caffeys in Punty then? How are they? Are they all right, man? Are they all right? Lle o'n I? Neil Peart yn dweud, enghraifft, dwi'n dyfynnu'r gan yma nawr, sticia at y gan yma, dyma'r gan ddewiswyd, ys dim pwynt dyfynnu can arall yw, sticia at y gan chwaraeus di, mwyn I bobl wneud y cysylltiad, a deall, nid fel llyfr Emyr ddoi, lle oedd yn disgrifio rhyw 2 gymeriad o 2 ffilm, a ddyn nhw'n agenwau amheus, a pawb yn
dyfynu'r rhif 233 a wedyn 633 a pen Mr P yn mynd yn aroswch nawr. Beth sydd yn digwydd? Doeddwn i ddim yn deall. Mae Madrigal gan Rush yn dweud hwn. Pan mae'r dreigiau yn tyfu'n rhy gryf, yw lladd ac ysgrifyn neu gleddyf. Rwy'n wedi ymladd yn y frwydr, a thuag at y storm rwy'n cerdded tuag ati. Pan mae popeth o'n nghwmpas yn wallgofrwydd, a does dim porthladd diogel mewn golwg. O, hiraethaf i droi fy llwybr tua siathre i oedi. Am funud a thi. Aros mae'r record dal yn mynd. Mae rai fi gael gwared yna. Chi'n gwybod nawr, dwi ddim yn hoffi sŵn nodwydd ar feinil yn crafu. Rhaid ni oedi fan hyn hefyd nawr. Ydych chi wedi ystyried technoleg? Nawr, o'n i efo chwarae Rush i fy nhad. Okay. O, mae rai fi wylio yng nghefn. Dwi wedi'n stretcho gormod nawr. O, boes, bach tangiad ar ôl tangiad. Cefn tost, nodwyddau a yn sbardino syndod tuag at sioc drydanol sydd yn ein bywydau. Sut mae'n gweithio? Mae'n nhad yn gofyn. Sut mae'r casetiau mae'n gweithio? Oedd yn nhad yn gofyn. Hugh, explain to me which way do the wheels turn when they're working? Wel, dwi ddim yn gwybod, Dad. Dwi ddim yn gwybod o gwbl. But just explain to me. Oeddwn ni ar y ffordd i Marshfield i brynu ceffyl. Stori hir a ddim mewn iddo fe. OK. Hapus i fi fynd ymlaen gyda'r stori yma? Ta beth, o'n i'n chwarae Rush ar y tap Grundig. Na i ddangos i chi. Just i ddangos nad wyf yn dweud celwydd. Dydw i ddim yn dweud celwydd. Nid wyf yn hoffi celwydd, mae celwydd yn andwyol i'n lles ni. Mae celwydd, allan ni gario ymlaen i adrodd hwn am 2 awr. Mae celwydd yn andwyol i'n lles ni. Na lle o'n i'n 14 mlwydd oed yn chwarae Rush Hemispheres 13 o'n i siŵr o fod. Cos ges i'n ngenu'n hwyr yn y flwyddyn ysgol. Dyna'r twll sy'n dangos boes bach beth sy'n digwydd yn ein bywyd ni. Alla'n gweld yn byd. Mae'r gole fan hyn nawr, allai weld chi'n well. Mae hwnna'n fyna yn le i'r batteries. 3 neu 2 batri cup. 1, 2, 3, wel, but just cymerwch yng ngair i. Chynewch chi, please. Na ni, cyfan chi'n gweld i'r box D fan hyn. A gole, reit. O, dwi wedi drysu. Dwi wedi drysu nawr. Oes pwynt i fi ddangos y pethau yma ar y sgrin os na allwch chi weld nhw. Ta beth, reit, cael hwn yn gall nawr. Na ni, na lle oeddwn ni yn chwarae, siŵr o fod yr album yma, sef A Farewell to Kings. Ddawn ni nôl at yr hwnna mewn munud, oce? A oeddwn ni'n gofyn i'n had, Dad, gwrando ar hwn, mae'n anhygol. Maen nhw newydd gyrraedd rhif 3 yn y siartiau'r album. A oedd hwnna, oedd e'n sioc enfawr, cos cyn hynny, Rush a Aerosmith a Deep Purple a Moxie a bandiau rock a Pat Travers a pethau. Ond oedd Rush yn un o'r rhain, ond oedd Rush wedi torri trwodd lle oedd pobl wedi prynu Hemispheres i gyrraedd rhif 3 a ni'n methu credu peth. O'n i'n wedi cynhyrfu gyment, mae fi'n mynd ar caset o'n i wedi wneud yn y car i Marshfield gyda Dad. A sylweddolais i gymaint oedd Neil Peart yn golygu fi. A oedd Dad ddim yn deall sut oedd y casets yn gweithio. Oedd e ddim yn deall. Ac wrth gwrs, dwi newydd gael fy nharo gan y syniad. Dwi ddim yn gwybod sut mae'r vinyl style
yn glanhau fy mheiriant. Nawr, fyse yr athro Cemeg yn dweud, wel, cymysgedd symlwg ymigolion sydd yn adweithio. Pobl yn ymateb, cemegolion yn adweithio. Adweithio mewn cymysgedd, neu mewn, ma ni, eithon ni nôl at y broblem yma, ateb sydd ddim o'r cwestiwn yna. Sylwedd, solution. Dwi'n siŵr bod yna arall. Ffoniwch fi, ysgrifennwch yn y sylwadau. Felly, beth sydd wedi fy nharo i wrth glywed y Steilers ar y feinil yn crafu yw bod y tonfeddi trydanol yma yn cyrraedd ein clistiau trwy'n hymenyddion sydd eto yn dangos gwirth a rhyfeddod y trydan sydd ynom, heb sôn am y dŵr. Nawr te Llion, dwi'n gwybod, Llion Jones, chwarae teg iddo fe. Llion yn ceisio gwneud synwyr o driblo llafar ar gau bywyd. Felly, Llion, diolch i ti, boi. Diolch. Nid wyf yn fflangell i fy hunan. Nis fflangellwyd y bobs. Wel, dim eto. Reit, diolch ti. So mae'n rush nawr, dwi'n mynd i orffen nhw, mae'n rhaid fi orffen. Na, fy nhroed. Mae hwn yn ddifyr. Petawn ni am ddychwelyd i'r llwyfan. Gomedi. Hwn fydden ni'n neud. Dod ag amryw arteffactau. Amrywiol arteffactau i arddangos o'r archifau yr anturiaethau annisgwyl sydd yn dod ar ein traws yn cynnwys cyfieithu madrigal ar Wpla Bobby Hoctw bore yma. When the dragons grow too mighty to slay with pen or sword, I grow weary of the battle and the storm I walk toward. When all around is madness and there's no safe port in view, I long to turn homeward, to stop a while with you. Pan mae bywyd yn dod yn ddiffrwyth, mor oer ag awyr gaeafol. Awyr eafol. Mae yna fflam yn y tywyllwch. Mewn par pell o lygaid, neu mewn pelledig bar o lygaid. Yn ofer, rwy'n chwilio am drefn. Yn ofer, mi chwiliaf am wirionedd. Ond y pethau hyn y gellid ei rhoi o hyd. Mae dy gariad wedi dangos y meini prawf llwyddiant. Nage, y dystiolaeth, y prawf. Well, fi gyfeithiau o'r Saesneg nawr rhag ofn bod chi'n meddwl, wel, dyn ni ddim yn gwybod beth oedd Huw yn dweud, beth oedd Neil Peart yn ceisio i ddweud, felly bod Huw wedi addasu nhw'n anghyfiawn ac yn anfoddhawol.
When life becomes as barren and as cold as winter skies, there's a beacon in the darkness in a distant pair of eyes, in vain to search for order, in vain to search for truth. But these things can still be given. Your love has shown me proof. Na ni, ma hwnna'n mynd fyna. Roedd hwnna yn album ardderchog pan ddaeth y mas, ond roedd Cygnus X1 wastad yn tan gyflawni yn fy marn i. Llion, be ti'n feddwl? Llawer gormod o bobl yn meddwl bod e'n wych. Wel, oedd Budgie wedi gwneud llawer gwell yn fy marn i, ond dyna ni dadl arall i hwnna. A falle gewn ni Budgie nawr. Beth am ni gael Budgie nawr? Beth am ni gael Budgie? Dwi newydd wasgu'r CD. Dwi wedi enwi Budgie. Ydy e'n deg? Ni ddim wedi cael nhw ar y rhaglen chwaith na ddo. Falle, dwi'n meddwl ddeithon nhw, do, chwaraeon nhw yn y dyddiau. Nôl rhyw sawl o leia pythefnos yn ôl. Oes, bach mae amser wedi mynd yn dweud. Ond ni wedi cywasgu llawer mewn 27 o raglenni hyd yn hyn. Dyma'r 7fed ar 20, prynhawn ma fydd yr 8fed ar 20, a heno bydd Wpla Bobby Hogdw yn mentro mewn i'r flwyddyn newydd, ond os ych chi'n credu pethau fel yna. Bersonol, dwi ddim yn siŵr. Dwi bach yn wrth gregoraidd os gai awgrymu hynny. Wrth regoraidd. Yr wrthregor. Rhethreg. Be nawn ni, Llion? Chwarae? Music, ie? OK, rydych chi'n gwrando ar Wpla Bobby Hogdw Bei ar y ffordd, Paca, ar y ffordd, ffydd un dydd gyda John Calvin, drwy law, Euros Wyn Jones, diolch Euros. Hefyd, am y tro cyntaf ar Wpla Bobby Hogdw, Oswald Chambers, yn mentro ei orau i'r goruchaf. Bach, gewn ni chydig o bach, gewn ni Ian McNab nawr, hold on, reit, dyma oedd y cynllun, nid bod yna gynllun, dyma oedd yr amodau a ddechreuwyd, pan dynwyd Radiohead allan, dyn ni'n mynd i chwarae ar Radiohead, a dwi'n mynd i fentro weingio'r tap ymlaen mymryn. Oedd Radiohead yn fyw ar gyseti oddi ar y radio, siŵr o fod rhywbeth fel 2001, 2002. Talks and raps, it buzzes like a fridge that could teach you really Karma police, restless good headlines, making me feel we had crashed the party. This is what you get. This is what you get. This is what you get when you mess up.
Chi'n gwrando ar Wpla, byddaf fi hactw, mae pobl yn sgrechio. Mae pobl yn mynd yn wyllt. Doeddwn i ddim yn fan enfawr o OK Computer, ond mae pobl fyna yn mynd yn bonkers. Dwi'n falch mod i wedi tapio hwn. Felly, os ydych chi eisiau rhagor, dwedwch rhagor o radio head, os gwelwch yn dda. OK, dwi'n mynd i wneud chydig bach o cam y polis oedd hwnna, so dwi'n mynd i ymchwilio mewn i fy llyfr ynglyn â diffiniadau o cam a sut dylai'r Cristion ymateb i'r amodau hynny gyda phobl mwyn eu caru a dangos eu bod nhw eisiau eu deall ac uniaethu â nhw. Ac efallai, gobeithio, dangos y bydd y ysbryd glân yn dangos iddyn nhw persbectif arall. Felly dyma Chris Squire, dwi wedi tynnu fe mas, oedd e'n bassist Yes yw e, a enw'r album yw Pysgodyn Mas o Ddŵr, Fish Out of Water. Yn anffodus, dyn ni ddim yn gallu gweld llawer heddi oherwydd y golau sydd yn dod. Dyna bysgodyn allan o'r ddŵr, pysgodyn allan o ddŵr ar Wpla, Bobby Hoctw. Dyma gan yr un hira yw hwn sydd efo mwy o amrywiaeth diddorol. So, mae gen ni ddigon amser heddi. Dwi ddim yn mynd i weld unrhyw un, felly ffwrdd â ni. Oops, y days, rho'r nodwydd ma lawr hyw i'r trydan allu adweithio. Ffwrdd â ni. Tro fi ymlaen yw, da iawn boi. Oes bach y byd. Beth sy'n bod yna fi?
Rydych chi'n gwrando ar yw Plabo We Hope Do? Ydy hwn yn neud i chi deimlo'n od? Chydig yn anghydbwys? O, y gair yna. Rhagor am hwnna nes ymlaen efallai. Ond falle ddim. Chi'n gwybod be, bobl, dwi wedi cael llombol o hwnna. Mae hwnna jyst yn hirt, hollol hirt. A'n ymwedig ar gyfer Plabo We Hope Do, darllediad sydd ddim ar safonau cynhyrchu seiniadol gorau yn y byd. Rwy'n ymddeheurio am hynny. Ond dyna Chris Squire gyda'r gan Safe. Dwi'n meddwl mai Safe yw e, gan i weld. Ie, Can y Canon. Sydd yn gallu mynd â ni ar daith pa lyfrau nas gynhwyswyd yn y Beibl, y 66 o lyfrau oedd yn y Beibl. Cwestiwn arall, pam nad yw Enoch, llyfr Enoch yn y Beibl? Mae yn y Beibl Ethiopiaidd. Ond dyna ni. Cwestiynau sydd ddim yn tanseilio'r ffaith ein bod ni, fel mae Chris Squire yn dweud, yn ddiogel. Di ddim yn edrych yn rhy ddiogel fyna, mae'n edrych fel bod e mewn cawell. Nid mewn cawell ydw i. Rydw i'n rhydd.
trwy ras. Diolch i Dduw. Clod i Dduw. O, ma ni. Dyma record aml gyfrannog. Ond cyn record aml gyfrannog, a na i ddim edrych pa ochr dwi'n rhoi, o'r label, mae yna bob math o'r gysylltiadau'n digwydd yn fy mhen neu nawr, ar label Charisma, mae tarddiad y gair charisma wrth gwrs a goblygiadau ysbrydol mawr iddyn nhw. Yn ymwedig pan mae'n dod at bregethwyr a siaradwyr a phobl. Mae gan bawb charisma, mae gan bobl fwy o charisma neu math wahanol o charisma yn does. So, i fod yn onest efo chi, dwi'n yn gwybod beth sy'n mynd i fod ar ond record aml gyfrannog ar y label Charisma, felly fi ddangos i chi. Yn diwen ddiddorol hefyd, ar ôl i ni drafod symboliaeth, mae y Mad Hatter yw, na tro cyntaf fi sylweddoli hynny, mae goblygiadau i'r ffilm Alice in Wonderland hefyd. Mi allan ni, dwi wedi siarad fo boi yn Queen Street oedd yn gwerthu ei waith celf, neu i arlunio fe. Nes i siarad efo fe am tua 2 awr, tua 4-5 mlynedd yn ôl. Tasen ni'n edrych tu ôl i fi nawr ac yn mentro ar lyfr. Newn ni hwn, mae yn arwen i yn daclus iawn i lawr twll arall. Mae o leia 73 o dyllau gennym ni yn y cae maes chwarae a elwyr yn fywyd ar hyn o bryd. Mae yna weithwyr yn trin y cae yn neud e'n llai tyllog, fel mae'r bobl yn y stadiymau yn gwneud hanner amser. Dwi'n meddwl bod ni yn amser ychwanegol nawr yn dydyn ni, Llion. Llion, mae fy mhen i yn ffrwydro o ddarluniau di-angen. Dwi'n eich drysu. Dwi'n nôl yn White City yn disgrifio'r Grand National gyda'r cwningod a'r ceffylau. Felly ni gael can. Rown ni gan fan neu ffeindio dyddiadur. So dwi'n rhoi ar unrhyw gan o gwbl, dwi'n meddwl mai, oherwydd, dyma sut mae'n meddwl yn gweithio, dwi'n gwybod bod yna gan Mike Rutherford ar hwn. Dwi'n siŵr, oherwydd hyd y gan, mae'n eitha hir, dwi wedi gweld y rhigolion ar y vinyl. Felly mae'n Mike Rutherford yw e. O, chi'n gwybod be? Mae hwnna'n ridiculous. O'n i'n iawn wrth edrych ar led y rhigolion. Nid fe sy'n canu. Turning me around.
Hwna'n ddiddorol. Newydd fynd i ôl diod a banana a gafal. A mae'r gan wedi diflannu ar yr album gwreiddiol. Hynny yw, nid y casgliad. Mae e'n gorffen yn bendant. Os ydych chi mewn quiz rhywbryd, pan ych chi ar eich cyfrifiadur gyda'ch octagons neu beth bynnag sydd fydd ar eich pennau chi, a byddwch chi'n byw realaeth amgen, personol, yn eich perswadio chi eich bod yn ymwybodol o realaeth ffug o'ch cwmpas mewn 3 dimensiwn ac eto'n ddiffygiol. Cofiwch ateb, mae Noel McCalla sy'n siarad, sy'n canu, a mae Bobs yn siarad wrth fwyta, a nid yw hwnna'n ddoeth. Oedd gynnon ni athro yn yr ysgol yn Llanhari, myfyriwr oedd e, boi ifanc, ond ar y pryd I ni roedd e'n oedolyn. A glywson ni ar ôl dychwelyd o'r gwyliau un tymor I fod e wedi marw ar ôl tagu ar afal. Enw'r album yma yw Masterpieces, The Sounds Charisma Album. Gewch chi... os roddau hwnna lawr, byddwch chi'n gallu gweld y clawr yn not oled yn ni yma heddi. Ond chi'n... dyfalwch, na I ddweud wrthych chi. Chi eisiau fi ddweud neu ydych chi eisiau dyfalu? O na. O na. Dwi wedi torri un o'r... na, mae'n oce. Mae wedi trwsio eto. Syrthiodd y chwaraewr gryndig. Na chi, welswch chi fy ymateb I fan'na nawr, reit? Mae'r gwrthrych yna yn golygu gymaint I mi, mai jyst gwrthrych yw e, mae'n golygu gymaint I fi, sef hwn. Ar ôl iddo fe syrthio, dorodd e, mymryn, roedd eisiau nôl, ond mae'r botwm saib wedi dod yn rhydd, neu o leia yr arwyneb sgleiniog iddi. A switch. So, dyma'r artistiaid. Match the Day, gan Genesis, Viva Beat, Man from China, pam dwi'n dweud hwn wrthych chi, Mike Rutherford, mae Monty Python arno fe. Vivian Stanshall a Steve Hackett. Ochr arall, Gregory Isaacs, Happy Anniversary, Residents, 2 gan y Residents, Scars, Prince Far Eye, Throw Away Your Gun. Dwi'n mynd I chwarae Prince Far Eye I Heaven. Mae'n swnio'n reggae, a mae Gregory Isaacs yn reggae hefyd. Gewn ni hwnna hefyd I Heaven. Dyma, pa gan oedd hi. Dwi'n methu darllen yr rhugolion nawr. 5. OK, da ni'n mynd I newid traw nawr. Ni wedi bod yn flaengar. Nawr ni'n mynd I reggae. Gobeithio. O, dear, dwi'n yn gwybod. Each and every one desire love. Get to my brother. I look how when me little come see. I look how when me little come see. Man said I look how when me little come see. I when little come see Prince Far Eye. Say them stop go about town. Man say them stop go about town. Them a shoot down me brethren in the street. The people in my buy a whole heap of them a listen the other man see.
whole of them a squeeze, them a go like a bee. Them couldn't get no teeth, them started to see me. In a jam down, down in a jam down. Children nowadays and them no have no manners. Cause them bust them gun and them no care who it is. In a jam down, boy, in a jam down. Children nowadays and them no have no manners. Cause them bust them gun and them no care who it is. In a jam down. I look at when we live the bouncy. I look at when we live the bouncy. I look at when we live the bouncy. Say them stop for about good. Man stop for about good. They say them stop for about good. Them a shoot up me drinking in the street. The people them a buy a whole heap of read. Them a listen the other man see. Man them a rock to a different beat. Fling away you gonna make it done. Fling away you gonna make we have some fun. We couldn't get no Easter bun. The whole of them a squeeze cause them couldn't get no teeth. Them go on like a beat. Started to series. In a jam down. Down in a jam down. Some of them a say that a trade trade, but if a trade it is a good. It is a good in a jam down. It is a good in a jam down. But them a run leave them head and them a lose them head. Fling away you gonna make it done. Fling away you gonna make me have some fun. We couldn't get no Easter bun. The whole of them a squeeze, them a go like a beat. We couldn't get no teeth. In a jam down. Right now, tell us every day, right? Bumbos, right, snake, not jam down. We are telling you, sometimes, God, we are running into it. If you know we are gonna miss you done. If you know we are gonna miss you done. If you know we are gonna miss you. Gwych. Waw, mae'r stereo yn neud lot o sŵn pan dwi'n gwasgu'r botwm. Dyna Prince Farai I Hefin Caradog a unrhyw un arall sydd ar yr un donfedd a Hef. Oedd hwnna'n swnio'n wych. Dydy fy stereo I ddim wedi swnio cystal erioed. Oherwydd ar waelod hwn, mae popeth yna I law gyda llaw. Wedi prynu rhyw 4 blynedd yn ôl. Technics box amplifier yw hwn. A mae yna fotwm surround. A dwi'n gwasgu ambell waith. A mae yna rhyw fath o don arall o... gadewch ni fod yn wyddonol, o adweithiau trydanol yn dod at fy nghlustiau, a wedyn mae e'n pylu eto, a dwi'n diffodd e. Mae'n gyfateb I ddiod o ddŵr I fi, dwi'n meddwl, sydd wedi diflannu eto. Dwi'n sychedig iawn, dwi'n treulio lot o egni fan hyn, dwi'n mynd I gael afal arall. Cof am yr athro. O, coriod fi. Oes rhywun o Lanhari yn cofio enw'r athro yna, neu'r myfyriwr. Mae bywyd mor fregus. Wrth I fi edrych allan trwy'r ffenest hyfryd, o'n I yn ystyried rhoi'r sgrin I edrych, falle gawn ni hynny yn y rhaglen ola. Just yn cael y syniad bod ni'n edrych allan trwy at y byd go iawn. Chi'n gwybod, yn lle byw yn yr bocsys digidol yma. Mae hwnna'n bwysig. Felly, mae biniau brown sy'n llawn o fwyd, gwastraffion bwyd, newydd gael ei gwagio gan ddyn oedd yn cario'r bin mawr glas tu ôl iddo fe, red? A oedd, mae rhaid bod ganddo fe fraich chwith eithriadol o gryf, oherwydd oedd fy min brown I yn orlawn yn llawn dop, fwy nag mae erioed wedi bod o fwydydd o weddillion Twrci a pethau nadolig. Oedd Mrs P wedi ei coginio yn hynod effeithlon os gael ddweud. A dyna lle oedd y dyn yma yn cario fe fyny at y bin mawr glas gyda un braich, heb oedi,
ac yn rhoi'r bin yn ôl yn daclus tra'n symud. A o'n i'n meddwl, wel, mae eisiau ni chwarae can iddo fe, a rhywpla Bobby Hawk 2. Pa gan allwn ni chwarae? Dwi'n gwybod, gallwn ni chwarae... na te, lle oedd yr... Na. Hold on. Lle mae'r artist? Gregory Isaacs a chor arall oedd e, Happy Anniversary. Mae e'n reggae hefyd. So, oedd label recordiau oedd yn hyrwyddo prog, cerddoriaeth rock progressive, hefyd yn hyrwyddo reggae. Gwych. Hefyd, a fi yn ar yr un danfers. Family, find yourself in love. And he is treating you a lot more better than I used to do. Is it true? And I heard that very lately you've been engaged. And your marriage and your wedding happens to be the next stage. But I don't think what they say, and I don't think what you wanna do. See, wherever you may be, I dedicate this song to you. It says happy anniversary, always bring lonely memories. Though you send an invitation to everyone you know but me. I said happy anniversary, always bring lonely memories. So I bet that you mind, 'cause that's the way you want it to be. Try to forget about the past, but in my mind this feeling less. And so I need not to worry, 'cause happy anniversary always bring lonely memories. Happy anniversary, that's the way to plan it to be. Happy anniversary, lonely memories. Happy anniversary, I'm so glad it is a lonely memories. Happy anniversary, lonely memories. Lonely memories. I'm so glad it is a Dwi'n siŵr bod chi'n gytuno. Dyna uchafbwynt hwbla Bobby Hawk 2 hyd yn hyn. Gwych o beth. Dyna Gregory Isaacs yn arbennig I Hefin Caradog. A'i wraig, Angela, yn darllen yn newyddion, Angela, trwy'n y coch, yn anffodus. Oes gennym ni drwy'n y coch? Dwi ddim yn meddwl bod gennym ni drwy'n y coch. Mae gen I drwy'n eithriadol o goch ar y degau. O'n i'n edrych ar Will, Tom, fy ŵyr, ddoe. A Tom a fi, I dad, yn trafod trwynau. A roedden ni'n sylwi, mae gan Will Tom drwy'n ei nain. O, mae ganddo fe glistiau. Da ci Bobsy. Mae ganddo fe eirlis. Mae gan Will Tom dy glistiau di. Sbiwch. Jones, clistiau Jones. Ni'n ddim yn anhebyg I fersiwn gymhedrol o beth mae pobl Bwdaidd yn ei addoli. Gobeithio nad yw hwnna wedi tramgwyddo unrhyw un. Os ydy, dwi'n ymddiheurio.
Ond gobeithio bod trydydd barn dal yn, neu hawl I siarad yn dal yn berthnasol ar y tonfeddi hyn. Felly nôl yn ni nawr at Radiohead a'i Karma Police nhw. A be mae hwn yn ysbrydoli, dwi yn cydnabod yn syth iawn fy anwybodaeth, ond fy mharodrwydd I ddysgu. Felly, Christianity is not unique in claiming that its holy book is a divine revelation. The Christian faith has grown out of an Old Testament and Jewish root. Mae dyma'r benod ar what's so special about Christianity. Newn ni... Dwi eisiau dangos fy mharodrwydd I ystyried bwdhaeth. Dwi wedi tynnu'r dudalen fyna wrth lythyr ddarllen, sgiliau uwch dar. O, ma ni. Hefyn wedi mateb, methu ffeindio ti, ond wedi dod o hyd I gyfweliad gyda HP o'r gorffennol. Dwi'n misio hwnna, chan. Reit, technoleg yn fy herio nawr. Mae Hefyn dweud, methu ffeindio ti. Be di enw'r sianel yma? YouTube, HP SOS, ie? Na, dwi ddim eisiau hwnna, Hef. Dwi'n gwybod bod hwnna'r... Mae Hef nawr yn danfon stwff at fi. O'n i'n gofyn iddo fe I tiwnio mewn yn fyw i'r rhaglen. Right, hold on. YouTube. Right, YouTube. Right, hold on, na I ffonio fe. HPSOS. Na I ddanfon y llunyn iddo fe, ynde? So fel ycno. Yes, cyfweliad Hugh Bob Richard, yes, ni'n gwybod nid demigods ydyn ni. Dyna'r un lle dwi'n gwthio i lad mewn troli archfarchnad. Mae'n odli, Llion, mae'n odli. Right, hold on. Gan I ffonio Hefyn nawr. Dwi'n mynd I ffonio Hefyn I gael a dwi'n mynd I drio gael ar gamera hefyd. Fysa hwnna'n hilarious. OK, dyma fe. Chi'n clywed fi? Right, hwnna. Be dwi eisiau? Ma ni. Gofid. Gorbryder yn codi. Fydd e ddim yn ateb. Dwi wedi rybyddio fe fysa ni'n ffonio fe, ti'n gweld. Ond mae hwn jyst wedi dod yn naturiol, dwi'n dweud. Hello, Hef? Ai, ond ble? Cael Hugh Pritchard mewn. Hef, ti'n fab. Oh, brilliant. Ond ble mae'n dweud? YouTube ychan. Mae YouTube siwr o fod yn blocio'r peth yn dydyn. Dyn nhw ddim eisiau neb I rand ar hwn. Oh, dwi wrth y modd. Mae hwn yn fab. Hefyd. Right. Os allai, dwi'n gwybod allai, dyma enghraifft berffaith, chi'n gweld, o fy anallu I ymwneud â thechnoleg a bywyd naturiol, normal, ar un pryd. Felly, mi ai ar y ffôn, ti yw hwn? Hold on, mae'n gofyn os mae fi yw hwn. O, boes bach. Mae na, drychwch. Mae na rhywun arall o'r enw Hugh Pritchard. Nage, nid fi yw na. Wel, mae na ddiddorol, ynddo e? Mae na fwy nag un Hugh Pritchard yn y byd. Mae na... Mae efo meddwl bod na'n ddoniol. O, boes bach, reit. Wel, dwi'n mynd I gario mlaen. O, mae imposter mas na, medde Hef.
Oh, brilliant. Oh, maen nhw mor wych. Unsubscribe. Mae e wedi tanysgrifio I ryw foi sy'n hoffi Radiohead. Gawn ni Radiohead.
O, na. Mae'r music wedi stopio. Dweud helo, Hef. Ti ddim ar y sgrin, ti'n ar y ffôn, wrth gwrs. Dweud helo, Hef. Helo. Hei, chi'n clywed Efin Caradog? Dwedwch bawb. Hi, Hef. Hi, Hef. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda i ti, Hef. Diolch yn fawr i ti. A ti. Dwi wedi anghofio fy uwd, am oedd gennau dap o Radiohead yn fyw, traes i lawr, traes i, oedd y radio. To beth, mae popeth sy'n digwydd ar bla Bobby Hope do Hef yn hollol ar hap. Does dim byd wedi drefnu a mae'n anhygoel beth sy'n digwydd. Hollol amazing. Wel, da ni'n mynd i wneud rhaglen arall. Wyt ti'n hoffi Gregory Isaacs, Hef? Ydw. Wel, wyt ti'n gyfarwydd â chan o'r enw Penblwydd Priodas Hapus? Na. Wel, gwranda di nôl ar y rhaglen yma. Hold on, Wilwyr, right, tan ysgrifwyr. Mae gen i 18 o dan ysgrifwyr a dwi ar y rhaglen nawr, Hef, okay? Dwi yn ystedi. Dwi ddim, so dwi'n perfformio. Ti'n deall ni'n dwy, Hef? Ie, bydd i ddim gyfeirdd. Oh, yeah, that's fine. Mae'n rhaid i Hef fynd. So, diolch, Hef. Cer di, Hef, ond na i ddanfon y rhaglen i ti, okay, glad? Blwyddyn newydd dda i Hefin Caradog ac Angela, a falle gewn ni nhw nôl ar y rhaglen ola heno. Ond beth ti'n neud heno, Hef? He's gone. He's gone. Diolch. Oh, crazy. Reit, ffwrdd ni. Dwi wedi anghofio'r uwd lawr grisiau. Dwi'n mynd i ole. Yn lle dod ar uwd lan grisiau, des i a rhain lan grisiau. So, beth ddigwyddodd i Radiohead fyna? Gorffen, siwr o fod, ynddo? Reit. Amser i cwlo lawr, falle. Ffwrdd ni. Ie, amser i cwlo lawr yn bendant. Gewn ni darlleniad. Wedyn ai o fy uwd. Okay, mae packer dyn ni. Don't pack in, Hugh. Paid o pack o lan. Pack o lan? Na. Dyfal barhau. So, mae gynnon ni iau Iesu Grist yn hawdd. Mae gennym ni y cwestiwn ola neithiwr oedd, ydw i'n fodlon i roi fy hunain mewn i safleoedd bregus agored i gariad Duw dros Dduw ac eraill. Heddiw, rydyn ni'n darllen, behold, we are going up to Jerusalem, and the Son of Man will be delivered to the chief priests and scribes. And they will condemn him to death and deliver him to the Gentiles to be mocked and scourged and crucified. And he will be raised on the third day. Matthew 20:19. Some people say that the relationship of Jesus with his heavenly Father was so close that it was a matter of vision rather than of faith. But I believe it was both, meddai Packer. There were times, certainly, when the Father spoke directly to the Son. It's plain, for example, that when Jesus said, "The Father who sent me has himself given me commandment what to say and what to speak." John 12:49. He was referring to direct communion between himself and God.
such as the prophets had known. But it's also plain, I believe, that Jesus gleaned his understanding of his own calling as the Messiah. God's appointed Saviour King, through reading and allowing God to speak to him through the Old Testament scriptures. And surely the right term to use for that is faith. I, by faith, embrace what I understand of the mind and will of my Heavenly Father, as he teaches me through his written word. We see the perfection of faith in Jesus' last journey to Jerusalem, in his allowing himself to be arrested, in his refusal to ask the Father to send 12 legions of angels to protect him, and in his quiet going to the cross. Why did he put his head into the lion's mouth, as it were? Because he was confident that in this he was doing his Father's will, in bearing the world's sin, and that his Father would raise him from death. And this confident faith, because he was confident that in this he was doing his Father's will in bearing the world's sin, and that his Father would raise him from death. And this confident faith, as we know, was triumphantly vindicated. Look back and try to discern the stepping stones of faith which lie behind you, and think about those which seem to lie ahead. Cwestiwn amserol. Lord, mae yna adnod yn y Beibl. Nath ffrind ar YouTube ofyn y cwestiwn yma i fi. Bobl sy'n dweud Lord, Lord, a mae Iesu Grist yn ei gwrthod nhw. Mae yn Matthew 7, dwi'n meddwl. Hold on, daliwch y-lein. Nid pawb sy'n dweud wrthyf arglwydd arglwydd fydd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd, ond y sawl sy'n gwneud ewyllus fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Nid adnabym erioed mohonach. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw arglwydd arglwydd, ond i fiom yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan gythreiliaid, ac yn dy enw di yn cyflawni gwirthiau lawer. Ac yna dywedaf wrthynt yn ei hwynebau, nid adnabym erioed mohonach. Ewch allan, ewch ymaith oddi wrthyf chwi ddrwg gweithredwyr. Felly, yng nghefn yn meddwl, pan mae Packer yn ysgrifennu hwn, Lord, we need the gift of faith in our own lives and in the life of our church, so that we may discover from your word and one another your mind and will. Dwi'n gweld fy nhlodi, a dwi'n ystyried gymaint o ddifrod allai wneud. Ond dwi'n gorfod gafel yn llaw yr arglwydd yn dydw.
mae lawer yn gafel yno fi, ond mae rhaid I fi afel ynddo fe. So, from your word and one another, dwi fel ynys ar hyn o bryd yn dydw. Mae'n bwysig bod ni'n ymgysylltu a'n gilydd, wyneb yn wyneb.